Lunga mang talou ding natong sogin, navang khomi te le nalaijon cheng, kilamto dia nagon khopi maicha, nalha najo hitai mo, o kajo mei. Lunglha vei gam le vangkho, umi ngai cheng. Thongmu kasei solang, ngui lou jeno, lungkhat songin hamjang phatna cheng to. Jangpi go bang hung mang o kavangkho. Ichung thangvahna kon tong hin dono, nalamto la mang mo, janglum song hi. Navang khomi cheng le singsung mite, namel a mu jing dingin kahin tung ui. Lunglha vei gam le vangkho, umi ngai cheng. Thongmu kasei solang, ngui lou jeno, lungkhat songin hamjang phatna cheng to. Jangpi go bang hung mang o kavangkho. Holsin changsa adong mela mu ding, lamtol chamchun doulhan janglum song hi. Nasingsung u mi ngai chengin tuni katunpi uve jopa silung. Tun bonchauvin Thangsom hotdohna mitmuna chi soh kei hitin. Ahahsa behseh, aboi behseh jong tou ben hitin. Aboi lou jouse bonchauvin ngailutna neitah in Songphung dinga chi taute, ti kahin ti uve. Lunglha vei gam le vangkho, umi ngai cheng. Thongmu kasei solang, ngui lou jeno, lungkhat songin hamjang phatna cheng. Hello. Hilai ka kimanchah ding neo khat in phongdoh inge kati o. Lamkai Upa Satlam, Chairman SMCC. Kin thempu Pastor L. Lunkholam Khongsai, Kongkhong Gamgi, songphu kimanchahna. Kipatna taona mang ding hi Pastor Lukhlun Mate, Khongsai Veng Christian Church ahin. Ama hin damlouna neokhat anei tah jeh chun, ama khel a dingin Upa Jangneo Khongsai, ama in imanpi ding kahin tilkhel in ahi. Maicham luidohna hin tin, Nu Neithem in maicham luidohna kin imanpi diu. La choina, nungah Lungngaineng Touthang neisahpi kit diu. Song hondohna, kin thempu pan imanpi diu ahi. Hichan gei chu hilai song khunga dingin pung doh tin, tun taona mang dingin, Upa Jangneo, Khongsai Veng Christian Church. Kahin nau bulpi, lungsetna le ngailutna eiti jeng uva, achungnung pen kapau hingjing Pakai Pathen. Tumasang chun chulai insung khosunga kakineppi tau, inpipu, U Nehkam in eina dalha uvin, leiset hinkho hi nangman neipeh u ahin, hijeh chun adalha insung mi, khosung mi, houbung mite ho ahin, sah le langa u le nao ho kahiuvin. Tuni hi mihem hina ama lim le mel a chin dinga, chulai muna hi songdohna kin khat kanei diu ahin, thil kibol ho jouse hi Pathen, nangman naboncha namun hen. Hia chu tuna hi nachate ho hi sah le langa kona kahung kikou khom uva, ama ngailutna, kangailu jing uve ti vetsahna, chulai muna hi kabol diu song hondohna kin kanei diu ahin, hiche kabolnau chungchang ahin, nalungsetna lhagao in neiumpi uvin lang, kalhum kei a eikithopi diuva hatchungnung pen kapau hingjing Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Pui phong uvin, aban maicham luidohna hi, Nu Neithem, Inpi Nun, imanpi u le phante. Kipa umin, masapen penin, boina hahsatna, gamsung boi hen lang, go le dai kai jongle, dama, boina umlou hela, hilai muna eikimuto sah uva, kipah tah a eikimuto sah uva, hatchungnung pen Pathen kathangvah e. Tunin, kapa adam mo apat in, lunggim tah in hung pohna kimangin. Ahin keima gimna chu ima hilouvin, sopi u le nao cheng, sahlut tah a hung kikou cheng, insung mi khosung ibonchauvin, panna thei cheh in apang un, tha le junga pang thei ipang un, sum le pai a pang thei ipang un. Hitichun, kipah thanom tah in, lunggim gentheina hinkho hijongle, thanom tah a kapa hinkho chu ana kichai a, hitia hi, ina pankhomna ho jal in, tuchan geijin, tu atahsa um ta hijongle, amel a mu ding som kitun ni chan geiya, pan ila khom uva, ibonchakei uva lungthim mak panga pang thei apangin, tha le junga pang thei apangin, tuni chan geijin hitichun, ipankhom jingna ho jal in, amasapen pen in Pathen kathangvah in. Hijeh chun, jona eipeh uva, hitobanga phat kipa umtah eimusah uva, Pathen hatchungnung thangvahna maicham sem u hitin, tuni maicham isemna chung uva hin, mihing hina a chun kangaichat kadeichat tamtah aume, thangvahna maicham chunga hin. Keiman kangaichat neokhat kasei nom kit in, leiset a hin haosatna jong kadeijin, loupina jong kadeijin, ima jouse kadeimo umpoi. Ahivangin, hatchungnung pen ka Pathen, kaji jong chihsah in, kapu Solomon chihna napeh bangin, kacha jong chihna hinpen, kapa in adalhah. Hiche, atoh ding, asei ding, abol ding ho jouse adalhah hin bol ding, kaji kacha chihna hinpeh in ti hi, ahung kikhom mipi jousen ithum diuva kangaisah kit chu ahin, chucheng le amani seh hilouvin, ahin tohkhompi ding ho, haosa ho jouse, Pathen in alungthim cheh uva chihna apeh theina diuvin taona nei kit ute ti chu achaina a kangaisah kahin thum ahin, mihing hina a kasei kit um le, Pa Pathen le mipiten eingaidam kakipah e. Pu Houlimnu, maicham eilhidoh peh nu hi, aum talou, Pu Nehkam Khongsai, mong umpi pu dinga, amounu alen pen tah ahi, ti chu kaphondoh tha ahi. Chule chea hin la choina la ti khat aumin, chu sah da tau hitin, full program langa kigel tau hitin, tonsong hondohna hi, in thilbul kakou in ahi. Lhakehsa, Pu Nehpukam Khongsai, Songlei Mongbung, Haosapu, adong nela mudia, Janglum song hi, huipi le gopi, tuipi le meipi in jong asuse theilou ahi banga, khulsin chang ta jongle chun, thokitna hinkho ngah jing nahi ti tahsanna jalin, hiche Janglum song hi Pathen lhacha Lunkholam Khongsai in nisim 11 Phal lha, 2019 ni hin Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin hondohna kanei tai. Janglum songa kisun simdoh ute, Lhakeh panna lum song, Pu Nehkhokam Khongsai, Songlei Mongbung Inpipu, apen kum 1950, athi kum 2017. Vanchoi chapa khat le chanu nga, asen angkoi le ason Toingai Chang Vangkho Umi, Thongnu Semsit Lei khulsin achang tai. Khulsin changsa, adong mela mudin, lamtol chamchung, doulhan Janglum song hi, singsung mit umi ngai changin katunpi uve. Banna tongsu, khomite le kholhahna. Lunglha Veigam le Vangkho Umi Thongnu kasei. Solang ngui lou jenu. Lungkhat songin Khamjang phat toh. Jangpi go bang hung mang u ka Vangkho. Taona khat mang. Pakai Pathen, leiset hi nangman nasem a, asunga thil um jouse nasem a, mihem leivuia neisem uva nalim lo banga kasodoh thei nauva, nahin nahu lhagao neikhumpi u. Hichea hin chonset jal le kilamang ta jongle, hiche leiset chunga sapsetna, dimsetna, mihemte chunga hi thengthei louna um jongle, ka Pakai u Jesu Christa nangma jal a hiche sohchanna kanei nauva konin ninglha ong tauvin. Tuni nikho a hiche kapu kapau kangailut u, ama khulsin chang tasa hijongle, adong mela mudia hiche Janglum song hi kahin tunpi u ahi. Hiche song hi kamo tun u ahipon, khonung kidepna lentah kanei nalai uve. Katahsan nau hiche songpi banga hi long louva, huipi le gopin jong tuipi le jong sumang thei lou ding. Phat khat tengle ngaichang ho toh kipah thanom mana angsunga kimuto kit ding hi kakinep nau vetsahna hiche song hi katun u ahibouve. Mihem hin a kichoi-atna aumpoi, chutengle kalungthim uva jong kisonna apha soh hen tia. O Pathen, mihem min kabolkhel uma hijongle deisah val a kabolkhel u neingaidam un lang, amavang kabolkhahna chung uva mihem keiho jouse chunga lhagao hinna hu in neiumpi jouvin tia, hicheng jouse chu eihuhhing uva ka Pakai u Jesu Christa mina kathum u ahi. Amen. Tun, ibonchauvin hall in langa cheta leuvin phante. Tuna kilhon e. phante, u le naote ho, hung mite ho. Kimel sa la na hung kalson, koi jong leu hen. Haosa ahin, teng le, lhang sunga natong ahin, Kuki Inpi la natong ahin. Natong kom kom a, natong ho sa jouse, set ta in, koi chu koi ham, het lou hi tong hi chun. Ama lang ahin. Kei nung langa tong a kidong ahin, topi le kan phante. Aho, aho, lamkai, aho, aho. Cheng le, nam sunga, nam natong ho. Haosa ho, hung le kan phante. Aban chen in, jen langa tong a kidong ho khu. Pu Nekam insung mite ho. Tong a kidong ahin, koi tabang ama insung mi kahi jouse chu, kou louvin, lungset tah in hung doh in lam tou le in phante. Akikou teng le, adih lou khat aumin, kou lou a mo chu a insung mi joh hi, lungset tah in hung doh in phante. Tuni nikhon, go jong alun, kipa um lheh jengin. Tuni nikho a ichan jouse u hi Pathen a kon ahi ti tauvin. Nisa sa jong kipa ding, go lu jong kipa ding ahi. Hijeh chun go jong aha chu kon. Hiti hin go lu hi hen lang le. Tunia kikhop khom jan kikhop khom thei lou ding. Khoneite jeng jong tang bol lai, chang lai, tia chu i mu lou pa ahi. Pathen in i jouse hi thil soh kei in, eiho jouse dinga pha penpen a eipeh u hi, i kilah diuvin kahin ti. Hall sunga kimanchah ding program kin phung ahi. Taona hi, ulanga taona kiman ding ahin, iman se diu ahitai. Vachoi lasa hi, nungah Lunngai Nengtou Thang in eisahpeh diu ahi, apat penpen a. Lenna thusei hi, Pu Limthang Inpi pu in eiseipeh diu ahi. Chule labu hi, Pu Sung KCK ten eisahpeh diu ahi. Houlimna hi, insung mite pan dinga, ahoulim dinga lom jousen, eihoulimpeh diuvin kahin ti ahi. Tusung Khowai ho, koi jong le chun, kipa thu in lang koi jong le, nasei thei ahi. Vachoi lasahna hi, nungah Lunngai Neng in eisahpeh diu ahi. Tusung houbung phat hi, hiche phat a ding dingin, Upa Jang Khongsai ding ahi. Houlimna hi, insung numei ho, chuteng le insung nulam ho hi ding ahi. Chule kum hom chu association hon, hiche muna hi pang ding kahin ti ahi. Houlim nom koi hile, hiche hi achom thei pen a thusei thei kiti diuvin kahin ti ahi. Chule vachoi lasa, nungah Lunngai Nengtou Thang, kiti ding. Houlimna hi Upa Lele Lepu ama hi achaina houlimna chu hi ding ahi. Chule phat kum khan tao hi Upa Lunpau, Executive Member, Konghom Ngambi KCC, ama in eipeh diuvin kahin ti ahi. Tun, vachoi lasa, nungah Lunngai Neng, ahung lhun ta lungset tah in, amun hung kitoh ta. Insung mite deilhen kachan jeh jong, amaho chunga avel in kipa thu kahin sei kit in ahi. Pathen loupina dingin, lunga bang talou ding natong soh kit in tin chu sa. Kipa thu kisei in. Chubanin ama thansah toh la chu, tuni nikho a lhansong idohpeh pau Tonekam het jingna ding le minmo geldoh jingna dinga, a insung miten abolpeh u le cheng ahi ti kahin phondoh tha kit ahi. Aban kiti la kit uten, lemna thusei hi ken jong kasei lou ding ahi. Ipi tamtah conductor pen pen in lemna thusei hi achan in isei lha uvin, kei panna vang lemna thu kasei lou ding ahi. Ajeh chu lemna thusei ding mi kikoi ahi, akikoi pan, kikoi dungjui a asei ding ahi. Hijeh chun Pu Minthang, ama. Eimusah uva, Pa Pathen in, thangvahna kahin pe tai. Nu le pa, pi le pu, u le nao te cheng. Tuni nikho a, go, jong le. Hilai mun a, kihung kalson thei jeh uvin kakipah in, mi jouse chunga chun la salam kabol thei pon, salam bolna Pathen jong kahin pe e. Chukit le Pu Pastor in jong lhansong thensona eineipi a um jong amasapen in achunga kipa thu kahin sei kit in, chukit le ahung kikhom mipi chen chunga jong kipa thu avel kasei kit in, adeh in, Lhansong kidohna a la hung kisem te ho, eisah doh peh uva naonu Lungngainu chunga jong kipa thu kahin sei in. Hinjo a la ahin sah chu, ala sem hi Pu L S Mangboi hung din ahi. Ahijongle athuchan hin podoh ahi. Kamu haosapu, Pa Paokholun le Khongsai venga um. Nei jong amen behseh lou, neilou jong hilou. Ahoi behseh u hin chu kipa thu kisei ahi. Chule tua Pa Minthang welcome speech bol chu ihesoh kei uvin, ama chunga kipa thu isei uvin. Thusei them hon thu asei teng le, angai hon jong akibe lap ding akoi bong ahin. Hijeh chun asei ding lou jouse chu angai hon le asei ho chun, hiche hi dinga akoi ahi tia kibe ding kan ti ding. Aban che kit uvin. Houlimna, insung mite ahi. Insung mite ahi mun la, koi masat uva, koi ajon kibol u ham, no hung sa dan dan in, aban ban akou nahi. Hitabang phat pha eimusah a, Pathen kathangvah in. Le, ingailu a, insung mi le ka inneipu ngailu a, hung kalson jouse chunga kipa thu kahin sei. Hitabang phat hi ken nei dinga jong kana gel lou, gon dinga jong kana gel lou. Akum, akigel, kei gel kum 10 kiphu jongle, jingkah khat tou hi, houbung lamkai khat in athemso le, chuchu ahi ding ti chu kana gel in. Ani kum chu kati le, kum khat lhinna kati le, katute kachate akikip thei mong mong pon. Ahile akum nina kati kit u le, tun jong kakikim ding u le. Ahijongle leiset a lengna lai hi diuva chu kikim mong kiti chu hahsa jep ahi tin. Ken kagon mong mong kahin. Aleitol pi tou thu ding ding kakhat tou hondoh ding ti chu kei lunggel ahi. Kachapa le kamounu hi a-u ding dingin, chuvang chu, chuvang chu ati le konin. Ahile kachanu ten ahin jah phat in ahung eu jah kit uvin. Hei, napate ho kadoh u, napate ho eiphatsah uva ahile, hitia chu kabol thotho ding, chate nu ho sa ding kati. Ahile apate ho kaga kop le ati chun amaho a-eu jah cheh kit uvin. Ahile, tuna u le nao hijat toh kakimuto theina hi, kanaote chang le, kachate chang, chule khosung mi, houbung mi in, insung le ka inneipu angailut jal a, tuna hi mi hijat hi, hilai hall sunga kapau ngailutna jal a ikop thei hi ti hi. Mipite anga jong kahin phongdoh nom in. Akigon, ahung kigon a pat in. Ahile, akap tat ding loi, program tat ding loi, ahilou le che apang nge ti loi hi. Ti adon, adon ahi. Ahung kipedoh soh in. Keu hi ima eimuna lou ti thei tabang in aum in. Keu lhasam khel lou ngai. Atah a chun khomin eingailu uvin, khomiten, houbung miten eingailu uvin, kacholnau, kanannau imacha umlouvin, kei tabang hi kigongdoh thei hi, houbung mi, khosung mi, chate naote chunga jong kipana kahin kona, hung kikhom chan in jong hetpi hi kadei jal a, chan chu kaga sei ahin. Lunghel a kaka ding ti jongle, itoh ding, ilunggel ding, tamtah akisumo in. Ahinla mihem hi nan lunggelna phat, lunghelna phat na ding ding ding. Ahung kigon le. Aphat hung nai le, lunggel ding. Ahung nai le, ahi chu bana, athi a kana, athi chang ding koma, ka upa Lun, ka mupa, ka upa. Ama hin athi koma, athi chang mo ji ding athi koma. Ama chunga jong kipa thu kasei. Chule, tua kisun chang, aban hoina dingin kapang a um. Pa Thonglun Khongsai-den, aman ichan ham gei tadi la ati ti. Akisa la chan kichan. Kapon ai. Kapon ai ti ka kalungthim a thong sa. Chule ala hin sem, akitoh dinga, in jop be diuva, in sem diuva. L.S. Mangboi, ama jong hi tulai mun mun hin tunin, i mun danga um hi te hung jao te tu. Abanin kachanu Lungngainem, aman apa kila choina la, Pathen in ong ngei, kam ngei, apeh na amanchah a, ta la ngei, ta isah pi thei chu. Ama chunga jong kakipah in, ama jal a jong Pathen kathangvah in. Tunung tuban jong le, chusanga ong ngeina, ong hinna, damtheina Pathen in apeh ding hi kakinem. Tunin jong anu apa toh ngailutna neitah in kalson in. Ama insung mi kalang pa kakan si ding. La sem ding, hiti a bol ding ho hi. Anu apa te jong hi ipi jong, hiti chun apo le pa. Chanu te jong hi, hichi lang hi na ha. Nang te ho, chanu te ho. Amaho jong a u a pa ngailutna jal uva, hichan gei in hung in. Amaho chunga jong kipa thu kasei in, tuni a hin, Govin kachapa in asei dan, Pastor pa hi in, in lo hin ta, in chai ho, kakipah in. Ama chunga jong kipa thu kasei in. Ahile, maicham sa kati le, amaicham sa kan kichoi lut man kahi in. Akichoi lut in la jing in. Tun. Ahile, Kongpi, Kongpi, Pastor pa. Ama jong lou tamtah nei ahi tilou jeh in, che le va le, tadon khat khat kan bom. Pastor pa mo. Abana hin, ka upa Lun, ka upa. Abana hin, Som, Hindi, Christian Hindi a, Bible mangpa, chapa le hin ama jong hin. Aman hin la lou tabang a, pa ngailutna jal a. Hindi te u hi jeh in, kakipah in. He hin Bible mangpa, na um le mo. Kimsi nang mai mo. Ngo to. Achanu hi, ajo le in nei pi sa le in. Van ahi. Tua van hi kum na ka tin mo. Abul a pat na chapa sa thau. Ama hi. Ani kutha ipi jong le mom lo. Ama ho la pa ngai tu na la la. A in a foundation a pat na a sai ya. Ngai tu na la la ko na ma no. Ka pa Hansong, kisem ni pu a, ti a hiat chin mun dingin. Chapa Satthahau, nang jong. Hung o. Achaina in, ka chanu Ngaineng, nang jong insung mi, khosung mi, na pa ngailutna jal a, nang kalson a, ngailutna neitah a na pa la joina, nei musah ti ho, ka kipah e, nang jong, chadon tham cha hi jong le, hung in lang. Ka kipah e, chan tan ka kipah. Hin, tuna sopi pau. Ini pi hi, ka haosapi hi, ti chu vela, hetsau kan pun ho hin tin, tun, Pu Tonglen phat chomkhat special ka pe nom in, aman ahin sei ding chu hile, tuni nikho a, phondoh dinga kilom, ken ka het lou, tampi aum in, aman social worker khat ahi chun hesoh kei in tin, chule, amapa hi, An phondoh ding pa Pu Tonglen hi, Lungkal Haosapu ahi, chule, hiche khosunga, Haosapi le Haosapun, khotu le napi a, khosat pa jong chu ahi, ti chu het uva ahile khosung mi ahi, ti chu kidoh tan ahi, tun ama phat ka pe. Phat kipa um tah, Pathen in tahsa damna eipeh uva, tuni nikho a, hiche lai sung le Mongbung Inpipu, ka upa, achesa, phatna, ina dalhah nau chunga, insung mite, adeh in kou lhai lam ahi, tengle, apenpi asopi ho cheng chate ho hin, lunggel ahin nei uva. Haosa khat, milun khat hina, ama mel hetching dinga sonphuna kina, hung kikhom mipi nabonchauvin, ka ngailutna le ka jana chunga kahin pe uve. Tunia hung kikhom mipi hi, adeh in, ngailut um tah in sei, alhangpia kikou hihen lang, kouna mu lou hijongle, ngailut neitah hung soh kei jeh chun, ibonchauva hin, insung mite, kipa thu sei lou kahin phong kit in ahi. Ahinla hichea chun, themcha khat introduction program ti tabang dan a chu, insung mite langsat hihen lang, tengle, mihemte hi, simi hon jong, simi che jong, anubo jep khat um banga chu, inam sunga lamkai jep ho. Themkhat het lou, themkhat ding phat khat a chu kei jong, lamkai pun phat in pe ka kipah in. Amasan, insung mite lang hi, themkhat phondohna kahin nei nom in. Amasapen tah in, kou kai le hung dingdoh pi lou kipa um inte. Pu Kaine hi, hiche lai sung le Mongbung, dingin kati, dingin kati. Ama hi, kho kiphudoh tila kona, ana cheng pan ahitan. Chule insunga dinga hi, pate lah a, ama bou dam ahitan, pang ahi ti chu kasei nom e. Ani le, U Nelun, ama jong, ana um tapon, vangset um tah e. Ahinla chapa len pen, Seimin, abi hung ding tem. Ama hi, U Nelun dinga chapa len pen ahi, tutua hi bank officer ahi, upa um e. Abanin U Kaithang, U Kaithang, ama hung in. Ama hi athumna ahin, alina ahi, ama masang chun. Kasei khat aume. Ka u Langphayan L Jacob. Hung dingdoh peh lou kipa um inte. Ama hi social worker ahi. Social worker ti social media ahi. Anatoh pa vang social worker ahi. Ihet u chu ahi, KNOK le atutua president dinmun eituh peh u ahin. Nam ngailutna a phalat kidoh a chu ahi. Kaga phondoh nom in, Tenglo Kaithang tua hung pa chu ahi. Ahi hung dingdoh peh. Chuin tin, abanin, U Nemang, U Nemang hung lou ham. Ama hi police ahi. Aboi in tin duty a tuni hung thei pon. Abana chun, Minthang. Tunia suru bol ti pau dinga chapa len pen. Tuta suru le bong bong hausa i po pe, Minthang ama hi. Abana chun numei lama hin U Lamneng. U Lamneng hi, Khongsai Inpi ahi na popi uva, ex Inpi President, C H Sajang Khongsai loinu, U Lamneng ahin. Abanin, Nemchong, ama jong hi AG a natong, account officer khat ahi, kipa ume. Teng chule, abana hin, Ngalam. Ngalam hi tutua, Saikul lang ho atamjo in het diu ahin, guest ho mai ho pangin tin le. Ama hi Kuki Women Union Saikul gamkai a hi General Secretary po min eitoh peh u ahin e. Hichan chu insung a kona kaphondoh hin tin abanin, Konghom Chief Association ho hi Tuni hin inam gon ho, nam sepai ho, Saikul langa emergency meeting nam dinmun a boi tah jeh hin, Saikul area ho jouse akhom uve. Hichea hi themkhat alut thei khat eilut diu, pe diu a kalut khat chu ahile. Tunia khoneipa Minthang hi, chule kei jong alou thei louva, anaopa khat hina, lou jol haosapu kei jong ka absent ahi. Itobang a action eikilah a le, tunia kikhom jouse hi, eipan ding chu kasei nom ahi. Teng chule, alut thei thei jong, tunia hi alou thei louva, amani vang hi, khoneipa hin excuse napeh diu ahi, ti neiseipeh diu a kahung tau ahi. Abanin, Konghom Chief Association ho hi kamudoh pon, Pu Laltinsei hung jeng am, alou lou kam secretary, amani, auma jouse kahung dingdoh kipa um inte. Amani hi kasei bang chun, Saikul langa boi hi tin hung thei tapouvin. Aban chun, Kaidu a, tutua president eipo peh uva, Pu Ngamlen Khongsai hung dingdoh peh lou kipa um inte. Ngamlen, kipa ume. Chule secretary a eituh peh uva, Hegin. Hegin jong hung dingdoh. Kipa ume, amani hung jin. Kipapi uve. Abanin, aban banin, isei le, Kou Paulun, Kamupa hung dingdoh kipa um inte. Hiche Kou Pau hin, Paulun haosa jong hin, Kamupa hin. Abanin, Pu Hemthang Khongsai, tutua KIM Vice President, Kuki Inpi Manipur Vice President ahin. Abanin Pu Lensei Khongsai, Pu Lensei Khongsai, Saikul ama hi, tutua Khongsai insung kilou, Khongsai Inpi Southern Hills a dinga advisor ahin, ex-president jong ahi district a. Tengle, Pu Seile Khongsai, MCS retire, Under Secretary, Secretary chan kai pon. Khat hung ding a kipa um inte, ama hi, insung officer khat ana kinei in, kipa um e, ama hung hahpeh jeng in. Abanin, Pu Thangboi Khongsai MPS, Pu Thangboi. Ama hi khosung a dinga officer lenpen a kanei chu ahitan. Tengle haosate insung lou ahi. Police department che jong le, police lang, civil police lang a additional SP rank ahin, tutua 7 IB deputy commandant a umpi u ahi, kipa um e. Hichan chu phone hai bu kha jen ding ham. Tengle sopi le, oipu le ngal Khongsai, Kangpokpi a Khongsai insung kiloi khomna lamkai. Ama hi Khongsai Inpi Kangpokpi thalheng a hung kalson ma chang kipa thu seiyuvin, hichan tunia seidoh theidoh, kaseidoh hin tin, adang, Hao sunga hin, Pa Lunpao, khat hung dingdoh pen kipa um inte. Ama hi, Konghom a, Executive kiti tan tin KCC kiloikhomna. Eng a pastor pa chu kati ti heta, tin chang chu keiman, themkhat het thei doh. Inam sunga lang, ahung lamkai hi. Anu bol doh tunia mo, chunga kipa thu kaseina bana, kahin phondoh na chan chu hin tin, keima pa chu tan, hichan chu tan tin kipah e. Guju jeh a hi, program ho hi, ho kha dam. Ti hi lungkeng le kinei. Aphat chang le hi le tu chu. Tukum hi, leiset jong hi, kikhel jep jep dan a um e. Tui ngai chang lai tau in, a ma that in, a tu ai lai lou lai tau chang bol ti pa ka su ki. Ai pi hi ong la, ni sa ti ko program chi tha ti jin, ni chi ong pa ka se he. Ima, tuna, a se lu ka ta hi. Ko upa hi, tuni khochan a hi, leiset in ko le. Achi khochan a hi, ama, hetchingna ding lum sung ja chu te ding ti chu, insung miten ka deisah ahi. Pathen in pha asah in, mihem hijat kikhop uve. Tabang program loupi tah ho iman thei jeh uvin jong le in Pa Pathen ka thangvah e. 2017 a pat a Pharva Thalna, November tarik 11 nia, ama le na dang chu. Aphat a hung lhun teng le, 2018 November 11 jong chun ajan kabang in kamu. Ahile tuna jong chun kamu kit. Tunia ama sung akiphuna, atha ve ni kalungthim. Eithang hol sa kit. Ama kagel ve. Langkhat a sei dinga chu, tulai khat a te sei dinga vang chu, akum nom chu, ga tam behseh lou, tulai a cha kachom thim chu ahi ta. Kavet a kahet le, kapa hi 1970 ma ana thi e, kum 50 laga poi na lai. Kapa sang vang chu kahinkho chu asang jeh. Keiho hinkho hi kavet a kahet le, kapu kapa khang a pat a kahin hisah uva kahin vet vet le, 60, 70. Hiti vel a hin, atamjo hi kavei nom. Keiho hi 60 kahung val tan. 70 lang hi phatam phalou dam chu kahe. Kalung agim chim te. Why? Min thabo te na pa te la he ke le te. Kavangse ta dam. Thangmei pa jong matan nei dalha ve. Kalau va neo pen pan jong matan nei dalha. Pasal gup kahi thum um to. Tuin thum kaum. Iti chu ahi, leiset hinkho hi. Bible a kum 70, 80 hing ding ahi, asei le kimu. Ahivanga mihem tamtah hi, tamtah ti chu, 100 a 20% tabang ahi, kum 90, kum 100 val hing e. Minthang pa tete, ka u ahi vangin, keini golcha tabang kato ham. Atamjo insung natoh, ipi hijongle, kaneo lai uva kichem nau thusim ho hi, kasei ji teng le, Nang vang na memory a hat se. Na ne na lai ji, ei pa tu ji le. Alai chun de sa le. Atong ho ten, alai le poi ti dai ko ka na kya ba ko. Ka upa toh hi tamjo, natoh hen lang ipi jong le. In chom chom ka chen chu ho ma ka ke a lo he. Ka kilop ji ho na la, ka toh khom ji ho na la. Tua chate ho hi. Ipi hung soh ding ti, lo ka na ma ka. Ipu ipa ten. Hiche kho hi ana sat uva. Gammang le thingphung songphung ana phu uva. Eiti neo lai le lai jong chu. Tua i lemtol ho, loilou ho, lui songphung le tah tah na ma. Vulei la, gok la. Vo hung chi ti le, ai chak ti ho la. Chan geiya chu, ipu ipa ten lai hi ana sat u ahi. Aban ban in hung chin, Minthang pan, hung ne ka min puan pa pan in. Pathen in phatthei boh in, ama lhagao hin khulang chu ken kai poi. Leiset in khoa vai poi chu kitahna nei in. Jouse ngai poi man mi jouse na tum poi. Alampi hi na pu in. Eiho hi pao pao na sim poi. Education na ngailun, school na bol in, pala khosung development na bol in. Sadar Hills ti talou a, Kangpokpi district pumpi sunga te ma jong hi, Youth Club a rest jong se te, te ka ti. Aban kit na keiho insunga, bulpi pen, pen te chapa, hao hula lam ko. Ipi boina to am, ahung thei ko. Ahivang keiho jouse chunga bulpi, ka pa hen te hao hula le, ka pa hula pe, ka pa hula hung te tong ka kipai. Ama hi keiho a dinga bulpi u ahi. Ama thang ma thang a hung kipe u ahi. Keiho jong hi, keiho kai la ta. Ama na mo hung te kita ko ka neo ko neo na pe ka hi. Keiho hin, Thankhen ka peu, Thankhen in chalai a le than. Sei ni than ti mama kha. Ka pe le than u ahi ti. Ka le than in, hen te pe, hen te, pau pe. Ka che da chu. Midang a vang te ko keiho a sung ka sei. Lungkim sunga jong a neo lang pe ka hi. Ai. Iti chu ahi. Iti jong le. Itabang. A upa hi. Asei lo. Nung chu kisei pha lo. Haosa lai lo, haosa mai mai ni kia do ni thang pai. Hom, hom, haosa ho lai hi. Ama chu abihna chu tou thim thei lou ahi. Ahivang asei na ho chu, asei lou ho chu. Pai hi ti, buang tam sei le lou ahi. Akivai kamu tam u. Ahou le pung khat chang ahou u. Ama chu chang thum chang li asei na chu chai. Ipi chu ahi. Tunin ka gel ban lungthim a. Hichun ama apol lai puma hi, min thamin jong, alo le kan pol. Ti hi, kati nomna pen ahi, Pathen in damna eipeh intin, tutung tuvan jong le, Mobung khosung hi, ahung jousen in gal jot jing uva, tale, nin thupok jing ti ve ti hi, ajona kati le, kipah e. Ngan nang, buan ni lam jong le. Pu Nekam am nung sa ngai nang kom si tuan pa tu kan ti ni. Ani ka sei nom ti ti, kan sa kan ti ka ti, so lo sa sei tu na tin. Chapang cha kan ni. Mobung khu kan ti tu hin. Kan in tin nei le. Pu Pe ti tu e, Pu Lungkim, Pu Lungkim ni. Pa Yija. Le kan in tin yang ti jam ni. Pa ko le. Pa Yija a tu. Pu Shan ti ti an ki chan le. Ko la. Nei chen an ki jam ti ti ka ti. Pa Pe mong le ti ne. Ma mi dong ka ti. Na pu na hin tu na una ahi lam na ti. Ima chan ka ge tu. July chin baya ka sa. Ka pon mi nai ba ra ti si ki nga. Ai la ka ti ki na hi. Pa Ngamsi, Pa Singkule, le Pa Hola, Pa Ngamdele, ani cho to ka tu khom le. Chapang ti ta ki ya ti. Na hung hi de, tua na ti ani de, na pu he, na liang he, na insung he ti. Iman na ti ya ti, tuni. Ji chom na kan tu nom. Adi din, king ka ti din chu. Ka chu bu ti, mo mu chu. I di sei tam, in som le, in som tu. O, king di, in ma cha, nung ye nung ti, ye ye ti, nung ka. Nung sang ye ti, nung ka, nung. Ka ti nung ti, ti nung ka, nung ka. Ti nung ti ja, nung ya, nung ti to. Ngai ni ni la, nang su ke ni, ni ke, ti pa, ti kan le, ti ni la. Tuna hi, i su pa. Ni a kam, ama, a tahsa, um te ni la ka, long ki pen tin, la tu min tiang ki pen tin, ni su te ki pen tin, ka su ni. Ahi, ni a, kam ka, ka wa ka, kam ka ka si nu ye. Pi he, pu he, pi he ya mi, la kan bo ni. Ke ya mi si ti ne ti. Ana la kin ka sa ti ni, ama na ti ni, la ka ma lo. Kan ti le ngai ni. Ti le, ama na ti ni. Dang ai. Sian ang pai, sian ang pai, sian la ka tin dang ni su. Hung gun ding ding tong lon ding bang kulai. Sian ang pai, sian la ka tin dang ni su. Hung gun ding ding tong lon ding bang kulai la ti. Ti hai ka te. Ne kam loi nu, pau, nu loi na. Ni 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 wa he ko le ti ni ka. Ni ka ti ni. Kio hi tu ni kong dan ni ti ka ti ni tu. Gamla ki le lampi ka lo ni. Le. Ka tapa te ni le, ka mu le. Kusung vai ko ho ko kan ka kan ki ya. Ko ka tu ya ni tu. A thi na ni ka hung ni. Ka dam ya ni ki ko ni tu. Anu kan tun ka ti, i pa chom dan tun ki ti ka ko tu ni ma hu. Dam lang dam ni, ti lang ni lang ka ti te ti ta na kam ti na. Lam ka ti ka he so ni kan ti tu ni ka. O sa ti la cha ti kan ti te ni tu ni. I pa ma kan tu ni, ko ni ka yong la, ni sia la ti pa sa ni ka ni, ni kam ti ni ka ti kan ti. Ti ki ka ti ka ti ka ti ni tu ni. Ulun ti tu na ni. Pu Deikal le Pu Lungdei a thum ahi. Mi thum ka hi, a so, Pu Lungdei chunga so, ti ka hi, thum thum ka tok ti ni. Hichun, tamtah te ka thum ka tin, keini kan toh ti le, ngai lam ti le, nu, le langa lam ti le, nu, keini bia ka ti le, ni kam bia ti ni ka ti. Ni wa la ka sei chu, me ti ni chu. Sia nang, sia nang koi sia la ka tu dang lu chu. Tung ngol ni ni tong ngol ni wa ka la ni chu. Sei la ni, ni kam ya, ka sei lo ni. In chung ko ni, lam ta sei yo. Lo ke na bon cha lo sei chu ke ta. Kipa ma, lu chim ba sei la ri ta ka ti ni, ti ka sa ai cha na, ni tu na na ya. Lo ku chunga kan control chan ka sei lo. Ama hi le, pu ho, pu pi ho sa ka ni, pu bai ke le, pu ni su ni da, pu ni su le. Pu le ma, ama ho pu ni, ho sa ka pen sa cho ya, ka dam mo ya ni, ni di ho sa ka ni ya. Ya ni ti ya, kan pu ni pu ni, pu la ka pa le pa se den ti chang. Ni tro, ma ka ni, ni wa ba pa ni. Ka ki pe ka sei ki lai le. Ni ti le, ka ti ni ngai lam te. Hichan chu kipa. Tunia hi kadin lou a le, kone kaman amin pha ko le kai ni ta. Ma thu jong kisei, kisei kit lou. Keiho chu hi kana kibol ma hi. Aum chan ho hi sei a le lunghan um tah tah tam tah um. Kipa um tah tah tam tah um. Aman athusei ho sum thei lou aum. Tengle keiho haosate chunga hi lasa thei kaum lou. Lasa dinga eisei teng le. Ama ma la nung din haosa pun la ta de ti. Iti kum lai ham khat na kum 68 ham 69 ham kum dang to ta. Ama chu la sa sa. Kanui hi gam ti kichan me ti leiset ul ngai te, khen na ding te. Ahin sa. Houbung mipite, khomite ho chu. Kaha nui thei dan dan a lasa chu ni kai chu kitoh lou a sa ahi. Achu teng le aman thu asei a sei khel nom. Thangjang toh khun, katupa Thangjang toh kikhen thei la kibol mi khat hi. Acha chan a khun Thangjang ta ko. Ahile chomkhat jouvin keiho veng sa a khun Thangjang te nupa um teng. Ahung tou le. Nang suh vah ding e Thangjang tia kou. Thangjang hung masuh o, hung masuh in ati, asei ding. Ama thusei ho hi ni jan tah tah tam tah sei. Kakivop dan hi lunghel jong he. Langa khun gamla langa khun vanu kiti khat na chen. Khat hi keiho hi. Bia nin kati kei chu kachangseh a nung lei kahi. Ma ho hen vanu kom na kivah vah seh in. Che jong che thei gam talou. Ahivanga taboncha va chu haosa member khat ti ahi. Lampi a chun meeting a bol suh peh uvin. Hung phat uvin. Chong hi kasumil thei lou. Jan pung 8 na chun kahung tung. Katate ho, neocha cha kada kha ho chu. Kisim cheh cheh in phalbi lai in jeh chun ana um. Ti ho chu kageldoh jin. Aphatna jong tama tam, setna jong tama tam. Ating le aman, houbung assembly a hi, ti sei am ti le. Houbung kilonna ho, ahilou le, receipt ho, ahung kipe ho chu, a insung a, aman hijat ho som toh in, aman maicham hijat toh in, kiti a kisun ho kha sim ni in. Hop som tilou a ni ho chu. Alung ahang ding in mipi lah in asei ding in. Haosapu hin eina vaihahna. Ama din thilpha thucheng eidalhah peh u hi. Hop som hen lang maicham ni lai in lou ding hi ti khomite ho eidalhah peh u hi. Hiche lai pa hi sumil lou ding. Aphatmona ho chu ahile, mi apengthah masang ahin, ahung pengthah jouva aphat dan dan le, alolhin dan dan hi imusoh kei. I haosapu uvin eiphuthah peh u, kum seh a. Houbung assembly jeng le ana seidoh ho. Khomite ho kon kihemna nom chu, hop som nilhah ho sese in. Hiti hi nakimel thei uva, tukum vang. Nil kiti um le hela haosapu nei phuthah nom. Igeldoh uva. Ijui cheh ding khan tin uvin ahi. Mihem hiuvin ho, Pathen ihoukhom u. Houthudol ahin. Ilhasam u hi. Chuteng le, lu don jong ama jong lu ana don vangin ana don lou phat in, ahung pengthah phat in lu don jong ahung don pon, mi jouse hi aphoh soh kei in. Hijong hi gollhang ho hen lang, upa naohang ho hen lang. Tunin ama eiphuthah ho hi geldoh hitin. Ina bolkhel ho chu ama jal in ama het jing na hijongle, kan ti uvin Pathen min in. Hop som pe nom lou a, pe te hitin. Ama khoni nung chu ijui diuva. Khomite, u le nao ho, houbung mite ho, nabon uva kan te nahi. Tu phat cha chun nao hitin kipa um lheh jengin. Kijatu, kingailu, kilungset, kalval a pha um pon. Pathen thu toh jong kitoh in, ahoulim dinga lom, mi phabep ahoulim le, kei houlim hi jongleng, amaho houlim chu ahitai tia asei thei jeh uvin, insung mite houlim chu kipa thu asei ahi. Chuban tunin, tabang kikhop khom teng le, mi tampi, tullai pao, nasatah a koi in, tunin koimacha tullai pao koi poi. Pathen koma tullai pao kithum in, koimacha chatsel hel a eilhau hi tuni chan geiya, tu chan geiya, Pathen in tullai pao eikoipeh jeh u hin vana konin themkhat, themkhat go hung jon, koimacha potdoh thei louva eipao hi, tullai pao Pathen in apeh u hi, kipa thu sei kit u hi. Aban thil kit u tu, Langkhong a milam ho chun, minute 2 tabang phat eichan thei u ham, tia thumna nei jeh uvin amaho kiphalpeh in, amaho lam chun kiset tah in, hung dong hen lang minute 2 hung dong taleu phan tin. Langkhong a, anu lamte, Government phailam nu lamte sese chun, mi li kahi le, tuni a hitabang ka upa u ding dinga jong insung mite ho le, chate ho, anu lamte hon kan na hin lah uva, hitabang kimantoh nau hi. Keiho jong ka upa u chu ka ngailu lheh uvin, ka nu lampa u chu ka ngailu lheh uvin. Ahivangin achesa chu akikou kit thei tapon. Tuni jong keihon, imacha, lungmonna jong kape thei pouvin, Pathen a kon tilouvin, kipana jong kape thei pouvin. Ahivangin, keihon, hiti kinantoh nau ka upa u ngailut jal in, Langkhong a um nu lam mi li ho chu, hiti bel khat in kan ti nom. Hethem le ate ti ho nang ken kilah hon ti chu kan ti nom. Kipa ume, Langkhong a um insung lam ho. Tuni hiti, phat pha phat hoi, damna eipeuva, achung Pathen, Pathen penin, kan thangvah e. Tuni hin, sia ahile, Haosapu hi ani vei channa tuni athi. Tuni a kipat na hi nidang le, i tap kong a, i loi ma i gol pa am bu min kisei ke ta. Mipin kisei pou le ta de hin. Nang khat na ka gel a le ka lung lou a le. Ka mitlhi a hung doh dei dei jeng e. Kati chu Haosapu hi athi nin jong tamtah kasei ta. Amihina ahilou a le, akitahna, aphatna ho kasei ta le. Tunin jong kagel sei lou pi nin. Ahivangin kana seisa hi chun, sei tapong kate. Keiin, iti ding ham. Kei chang tum vale kil la di sa ni. Athi jou kum sung sin ka bang a kamu, kamu jeng in. Ajou ajou na chun nom thei kakisa tapon. Kaloi nung koma kei jong hi kache uva khat ham. Haosapu kamu, kamu jeng in ahi. Akichom sei na louvin, asopi hon hiti hin mu ponte kati, ti ta je. Jeh hin kagel a le tunin jong ama lungdam ta, amun ta jong le lhadam in, tunia hitabang kit in nei jong hi, hung jao te ahi, te he te ahi ti hi katahsan in. Jeh hin tuni nikho in, atoh khompi Semang Pachong hon jong imacha kabol jou poi. Ga kinung kho kit le, athi nikho chun kalungthim ahin, sum le pai la kinei pon, tin sum themkhat chu kapoh in, kalungthim ga kisei la, anom thei poi. Mi thilou laiya, kei hin panna jou la kinei pon tin, ti a, apo in ve kichan haosa ho, ti hin kakiging in kache. Ala jan pung 2 vel in ahung thi ta. Athi masang kit a thi thu chu kisei pou thei pou. ati jou jou le kakihou ding ahile. Vat hi to, chu ahi a le, 27000 lang ahi kati. Kei bou sum ta tin akitoh lou phat tin ha long a um bou. Ahile tu chung beh a lhansong kisem hin, thil khat beh kingaito kit le kati kit le. Hiti la chun tohkhompi ho, kei han pen kahi, dangse hi cha bol ngan ahi, icha thei ngan ahi. Kakou khom in ka in a chun, kakihou in ahile. Katoh lou vang uva kahin sei te. Ahipoi, adih nikho na imacha doh lou pouvin, an bung khat beh pang hung te, kakitipi nu ahile. Ahile cha hin, khama kona jong chu ima umlou ahi, katon tho diu ahi chun, mi khat chun, memory gup lang sagi lang kahi. Ai, kan don ho le, an bung khat na ding chu 20000 beh ti suhto ti le kati ti. Hiche a chun, inchen ti chu kikivah lou jeh chun, aboi ding, ahahsa ding akitam phat chun, kangap kit tauvin ahi. Katoh lou vang uva kahin sei ahi, kati le ahi. Ati chu ahi. Nekam thu akisei la, ajo a kasei ma bangin, kakoi u ti ko te. Aphat chu kong ho mai chi kaso kasan, chu chun, Lin an phapo in, chi kaso kasan a lang hin, akijauvin, ama umlou phat in ken kakhel kit in, hiti hin, kavat le, kong ham hau ko la, na ngai tauvin lang, na ko lu ni kisip ta ding la, hung jao lu ai. Ama hi kitah ahi. Khat beh asei chu, nungchon lou ahi. Kong ho haosa ahi, atamjo ahi. Jingkah hi nilhah akhel. Hitobang ho akimu. Amaho chu ding khat ahi. Hiti ahi jeh hin ama hi adam lai pen keiho tohkhompi ding jong thanop aum in, het jeng jin ama tia kahin, ama hi adam lai pha e um kha pon e. An ko te am jong ama lai a changa um e. Hi, amaho in, insung mite a kon deilhen ahi jeh in, ken jong kaha hi ahi in chula hi, hijongle kanu le kapa jong tuni nikho in hung peh thei lhon in, amani toh hin. Sei dinga i gel jouse hi, i gel tamtah hi sei ding le, i hai. Hiche ka pau ka nei pu, khat u tia kidan a chun. Ama chun alang chu apha le dam teitei ding le, ti ding sa in. Atohpi, atoh khompi ho koma jong. Kahung lhun lhun le kopi maicham isem diu ahi. Ahi chun, chulai a cheng, ana, pasal insung mite koma jong. Pasal bang ngailutna chom te khat na ngailu ding. Pasal maicham isem diu ahi. Ama jong hi, dama hung doh popo le, kei jong kapan le. Ata, ani ni hona, amaicham sem ding khat jong apang dinga chu ana kigo ahi. Ama la, dama maicham sem thei in um tapon. Tuchunga hin, hilai a cheng nao pasal hung bong khat apang got. Tana pum pan ding jong chu. Anom in a u kamchang jal chu. Keh khat khat in podoh jeng kati. Ama jong ngailutna sangtah in chunga bong khat chu apodoh e ti hi. Tuna hung kikhom ho masanga hi kipana jaopi ding mai tin, ijeh a chu kasei kha lou jeh a, avel a hung ding kit hi chan lou se hi kasei nom ka kipah e. Ipeva Pa Pathen kan thangvah e. Pu Ningkam Khongsai, Songlei Mangbung pipu, thina kum khat kum ni che ta jongle, tuni ama hetchingna dinga insung miten ngailutna song phun a min phatthei kit dinga damna eipeh jeh un avelin Pathen ka thangvah un. Tengle ama hi ami dan hesoh hel uvin, tunia kikhom chengsen, mi phatah, mi jengai tah, mi lungnem tah hi hesoh hel uvin. Adeh in ama mi kineppi pen tah chu, Joy chung Vaipupan Satan, CC hall le houin hi jongin ka adam ding ti hi, committee jong kineppina sang pen ahi, ama jong akiginchatna khat chu ahin, hetman louvin dammo nan phah jeh chun damdoh jou talouvin. In lang a in jon tan, khomi ten jong akilaina in, kipuna in, an la bol te kinei pon, Pathen in mihem hinkho tipsa nikho chu kijui maimai ahin, ahin tunin ngailutna sang pen a, ama hetjingna dinga insung miten songphun in bolpeh thei ima kinei pon. Seithei kinei pon, hijongle houbung mipiten amaho kithopina kham ti ding tin, lamkai ho chun paisa themkhat in gong uvin, hiche hi Haosapi Olai lamin lungset tah in hung lahpeh dingin kan tem e. Akhosung Pathen in phatthei boh in tin, minthang Khowai pu ding hite. Tung ngailutna jal a hung khosung sopi u le nao jouse nabonchauvin chibai kahin boh e. Amasapen tah in, hiche insunga tunia hansong ilou u, isopi u Nehkam kei dinga ka u ahin, asopi le numei ho kahin te ho hi, kum masa, nikum laiya phaisonga, kasopite toh an kaneh khomna ma hiche hansong ho ding thu kasei lai chun, kakihou khom khom uva kabol ding dan ham tahi kana gel u le, Tu khonung chun tu, eima insung cheh kiboi jeh chun kihetto man jin, tunin ka sopite in hitabanga, ka sopi din pen pa, ngailutna lhansong mu thei a, kilungmonpi thei dinga ahin doh thei toh jeh, ahin doh toh thei jeh uvin, adeh in insung mite, ka sopite ho chunga kipa thu kahin sei in ahi e. Ka sopipa hi ihet cheh ma bang uvin, ingailut cheh u, ihet cheh u ahin, adeh in tuni hin ama umchan. Hiche langa katou nau ahin, thu kisei khatcha jong chu ja hih in, keiho hin, ging chu ging dong dong in, thu kisei ho chu khatcha jong chu ja thei hih in, kei nanghon ha, ipi ti ham la kahe poi. Ka sopipa hin, sopi numei ho ngailut dan chu, chang khat chang ni kasei nom in, tuni hin kipah tah a, houlim dinga kakigel le, leiset a hin nalai kihi jeh in, alim amel iga mu ahile, akikithim jou poi. Hijongle, ka sopipa hin, sopi numei angailut dan dan chu, nikhat ni, ka sopinu kei noiya vei nei them nu hitoh, office kai dinga, keini Langol a pat a, bazar langa office kai kahi jeh in, ka sopipa hi, New Lamlen a in anei lai u chun, in chu, chilanga hung chen nu hin, in bhara koi, in bhara sum aga la in, ahung chu, tua, ipi lai, la, ipi sai, dukan. Hao kei theng kok lai tah, ka kisutu e. Hung hon u, hung hon u, chai don ding le, ate, te loi le ma. Keini chu an ne jong te ma ka hung hon. As, ka ba ba lo ne. Kati hon le, nok mo mo lo cha chu kol chu tui khat ka mu vin cha chun kol chu tui chu ka don vin, ka kikhen vin ahi. Hitabanga chu lamkah tui tah hung kisutu jong le. Ei ngailut dan chu, hichan chu, ti chu kaga seidoh ahin, kahung kigel tau ahin, tun ka sopi, ka unu ahin, Minthang ahin, Tithem ahin, hung ding uvin lang ka sopite ho cheng jong, hung ding doh uvin lang, akilhamonna thei diu ahi khat le ta kahin bol ahin, kipa tah a eisanpi diuvin kahin tem e, keiho phat chan chu tante ka kipah e. Insunga sopi numei hon, Pu Nehkam lungset. Hitabang phat mantam tah Pathen in eipeh uva, kin le dong ho thubulhit thei a eijeh uvin amasapen tah in Pathen ithangvah uvin ahi. Ga kisei le, totna tabang atah jong hi. Kei hi, amang khu thusei le, imit jong amang jeh, kho jong hi, mi jong hi idei bang a kimu thei tai. Mihem imit hi achim le lunggel jong hat thei ahi. Tuni nikho a, thusei ding hi, kakisom mo jeng hi. Naote a lamkai ho, nangho lamkai ni me, nanghon mang ti chu kasei le. Nangho umna hi kahon kaman ding ahi, kakinom toto jeng ahi le. Asei sei phat nung chun, keiho nu mo kachan. Ichate, inaote jong le, amaho thu in, inung tante, khonung le ei jong, ithi ni le ilung chunga, kipa thu ahin sei theina dingin kati a, amaho thu sa kanung jeng e. Hichun kipa umin, chuteng le, tuni nikho a, Lhailam te nei chem ahin, min phat ahin, chule anaote ho jouse ahin, Haosapu Apau ngailutna jal a hitobang hetthengna, melchihna song ahin tun u. Pha hung ahin gon uva, khosunga nu lam chate, sopite jong hiche pha hung kahung chan thei uvin, amaho jal in Pathen kathangvah u ahi. Chule, sei ding hi kasei nom tamtah um. Chenlai thu ho, gammang lah a ana kium ho chu kasei nom hijongle phat sot ahin. Hiche ho chu hin sei dang chu. Tua kasei chang chang chu, apha kasei doh le, nangin jong hinkho kivelapna in, lhagao lam tahsa jol le jong hin mangchan tia kahin ti u Pathen mina. Chule, keiho nu lam cheng in jong, ka upa Haosapu, tuni kal a amin kiphat lou ding ahitai, ati neocha hijongle, ngailutna vetsah a, bel neocha chu kahin gon u ahin. Insung miten jong ama mina, anaote khosung nu lam hon apeh hi tia ngailutna neitah a, nana kisim diuva jong kahin ti man chu, nu lam lamkai nu hin soi lam chu tiang le, kava sei kit nom chu. Dan kha chu Nemboi kin ve a kasei u le, kakihou hou le, nu lam sese jong chu, lim jong chu ikilah uva, phalou ham khat mi ke, ti jong chu kakihou uvin. Keiho katot uvin. Afiga kitoh dom dom, ikilah ding ahi kati le. Ching chanu chun, kajao louva ahile, sum jong katoh lou te, ati. Ahi chun katoh lou. Grace pi ahi, Grace nu ahi, ni ding toh ahi nang. Chule, nu lam ho se jong chu aum kham kham ama, namu le hung uvin lang. Amaho chu lang lim iga kilah khom uva min thang lang hung ding toh ahi. Nu lam ho, khosung nu lam ho, aum kham kham hung ko. Tuni kal a hi lim la kilah khom ta. Nung Pathen kathangvah in, thusei thei jong kahipoi, ipi jongle kapa kangailutna jal a kahung dingdoh maimai ahin, tunia hi kadin louva ahile kapa kin kiti hi hitobang avel a kimang lou ding ahitah jeh a chu ngailutna jal a kahung ding maimai kahi bou e. Tunia, tuni nikho a hi, insunga chanute keiho hi numei nga kahiuvin, numei nga lah a hi kei hi ali channa aneo lang kahin, hijongle, houlim ti chu kahung kiseu le, kei chunga kahung chu u ahin, thusei thei jong chu kahi deh poi, tuni nikho a hi, chanute kapa kangailutnau ahin, imacha bolpeh thei jong kanei pouve hijongle, ngailutna jal in, tuni nikho in, insung chanute in, vohcha khat na kapang uvin, chukit le la khat jong kasempeh uve. Chong chu kahin phondoh hihen lang, chule la sem hi, ka u Alex Mangboi hung din kasemsah uvin, ama in ala hi verse khat le anina toh alina hi ama in eisempeh u ahin, hiche aman eisempeh, hiche hi belap jong kahin nei kit uvin, hiche a cross a hung kimang hi ahile, kapa banna tongso tia, kapa Paokholun Kamu in, kapa in eina dalhah nikho uva eina jihpeh u thucheng hi, ken jong hiche thucheng hi kasim ji teng le kalung jong among in, hijeh a chu hiche thucheng hi la kisem a chu U Mangboi hi kana phatna hiche jong hi neihin jaosah peh uvin kati le ama in jong hiche thucheng hi a cross in hin pansah peh uvin, ama hi tuni nikho a hi U Mangboi hi hung thei le kati ahin, ama jong boina jat chom chom nei jeh in, ahung thei tapon, hijongle ama hung hi jongle ama chunga jong kipa thu kahin sei kit in, chukit le la hi ama in eina sempeh uva chu, a verse khat le, verse hi thum ahin, asem chai jou nunga hi kei hi nikhat hi in langa kache in, lhan sunga kijih ding thucheng khu kavet le, tua athum channa a hung kijih, Khulsin changsa adong mel a mu ding chilai thucheng hi ngai kasah in, hichea chun lim kakap dan U Mangboi chu kathot kit in, hiche jong hi neihin jaosah peh uvin kati in ahile ama in jong eihin jaosah peh uvin, song kidona thucheng hi nivei ajao ahitai. Chuchu ina hetthem lou ding jeh uva chu themkhat kahin sei hihen lang. Hiche ama in phatpen hi ana semsa ahi a, keihon songa kijih thucheng hi avel a neihap peh uvin tia kasei kit le nivei ni hung sohdoh ahitai. Hichea songa kijih thucheng pen chu ahile kapu Thongkholun Khongsai Veng ama in eisutpeh u ahin, chule la eisahpeh uva in jou langa kanute ho in jong kipa thu ahin sei tauvin, kanaonu Ngaineng ama in jong phat mantam tah te ho hin dalha a, anu toh apa toh la eihin sahpeh uvin, chukit le keihon kana tepnau chu kapa in la ana ngainom in jou a, anu le apa toh ahin sahdoh leiset gol ngaite tute hi, kapa eina dalha u. Hiche hi keiho in jong insung mite toh hiche hi ama dinga last song, iti sei ham, farewell song a hiche la hi kana sah u ahin, ana kisa ahin, houbung mipi ho toh, hichea chu hiche la hi eina kihinpeh uvin kati le ama in jong tuni nikho in anu apa toh hin sahdoh peh jeh uvin jong avel in, amaho insung mi chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Chukit le, hitobanga tuni nikho a insunga chanute in kapa kangailut u vetsahna a, kapanna te ho, vohcha khat kahin todoh uva, chule la khat kahin sempeh u, la hin semna a jong hin gelsang sum tampi alut in, hijongle hiti tobang kahin boldoh theinau hi, kajite ho, ka inneipute hovin, keihon hitobangin kapau ngailu lheh u jongle, kajite hovin ei support lou uva ahile, hitobang hi kiboldoh lou ding, tuni nikho a jong kipa thu jong kisei thei lou ding ahin, kajite hovin hitobanga kathilgon, kapa kangailut vetsahna, keiho sang sanga amaho jong in angailut uva, kathilgon te ho hi phun louhela ei support jal uvin jong tuni nikho in achaina in kajite ho chunga kipa thu kahin sei e, keima phat jan chu tan. Kihoulim hi jong kho lou ahi. Hijongle hung dindoh ngal un jong khat hung houlim in kati in nahethem uvin. Ajeh a insung mi tia chu dindoh thei ahin. Hijongle program chu kavet le, noi langa jong koi hijongle ti kanam jeh a chu kana ngai ahi. Masapen in tunia ka u ngailutna jal a hung kalsong, nu le pa, sopi u le nao, koi hijongle, bonchauvin, nahung jeh uvin, program lo dingin, naboncha chung uva kangailutna salam kahin pe uvin ahi. Song ipu hi hoilai a hung kipan a, ipi tia song ipu jiu ham jong hi, ahung kipatna hi kahe behseh ahin. Ahinla, song jong hi ipu khel le, kiboi thei le ti jong hi het ngai in. Tuchungin, khutina song ipu le social media gal isuh uvin. Asei, nom thak khat chu anam boina leuvin seidoh loi jong chu aumin, anam boi ahipoi, ama boi ahi ti jong chu kaga sei nom in tin. Song iphu kiti hi abang hin, song hi lang chalen aphut in, aphu chai chai le kimei lou jong aum ji. Mun tina, gam tina, he jouse, ei tahbeh na ka, neo le thai le, Imu ding tan, tahsa dam a kahung doh thei ding dinmun a um tah jeh hin, kahung lhun lhun le, kipana jal a, an kong um khom ding a kan sem e, maicham hi, tuchung hin, kavaipoh kum in, ipu ipa u, ipu vailhahna chun. Maicham kiti ipi kiseina hi nahet lou ham. Asei le, dih kasa kit in, kati na chu, eiho hin, lhahsah khom ding, man a maicham mo sei sei pau hi. Aja hi dih sei behseh tapoi. Maicham kisem lou thu ivet na hile, Bible a khu kei sa ahet diu hin ahinla, Abraham maicham sem dan khu ana ve uvin lang, Bible hi lou le na le bol hih in ati in, asei chu kati kasah jeh a, hitia chu program hi kagel e, u le nao. Songpeh. Ha? Songpeh na. Adih tah a chu ibol diu le ti hi, maicham a chu iti mong mong diu le kan, pum ho hi songpeh jam mun langa khu ipoh tou uva, iga pum go thil tou a, go a, iga hao la diu e. Hiche ding le che jong kati poi hin. U le nao eikipa hupi ho jouse, thingset in koima chu kivah lou hijongle, akham kham a chu kipa thuseina dinga chu kati e, u le nao. Pathen henga hung taoving e. Kabonchauva eingailu, ka Pa u ahing jing Pakai Pathen. Kin kigong ho jouse nangma jal in lolhinna aumin, eisuboi pehel in khopha in kitup tah in eichaisah tauvin. Ahitia eikithopi ding, eilhonpi ding, eipanpi ding Pa u ahing jing Pathen, eikithopi jal in jona kanei tah chun nang kahin thangvah uve. Haosapu chapa minthang dinga thu kitah kisei ho ahin. Insung mite chan, khosung mite chan, kakikhom chan in, melchih thei ho jouse kachepi theina ding, kalhandoh diu ahitan, kalhandoh nung teng le insung miten ngailutna jal a ahin sem u. Kasopi pau hetjing le ngailutna jal a ankong kaso khom u ahi. Teng le ankong kaso chai nung teng le ilam cheh kile ding kahi tauvin. Pakai tulai phat phat lou chun. Lungset tah in lamkah tuikah khut soh keng soh um le la tam cheh a insung kalhun thei cheh na ding nang nakoma katao kit nahi. Kataonau achungnung Jesu Christa min in eisangpeh uvin. Amen. Damsel taute. Lunga mang talou ding natong sogin, navang khomite le nalaijon cheng, kilamto dia nagon khopi maicham, nalhahna jo hitai mo, o kajo ngai. Lunglha vei gam le vangkho, umi ngai cheng. Thongmu kasei solang, ngui lou jen o, lungkhat songin hamjang phatna cheng to. Jangpi go bang hung mang o kavangkho. Ichung thangvahna kon tong hin don o, nalamto la mang mo, janglum song hi. Navang khomi cheng le singsung mite, namel a mu jing dingin kahin tung ui. Lunglha vei gam le vangkho, umi ngai cheng. Thongmu kasei solang, ngui lou jen o, lungkhat songin hamjang phatna cheng to. Jangpi go bang hung mang o kavangkho. Kolsim changsa adong mel a mu ding, lamtol cham chung doulhan janglum song hi. Nasingsung u mi ngai chengin tuni katunpi uve jopa selung oi o. Lunglha vei gam le vangkho, umi ngai cheng. Thongmu kasei solang, ngui lou jen o. Jangpi go bang hung mang o ka vang o. Ka sin a koi ding mu le ta jong le, jan lai hui hi bangin hang tin ka chu. I bol kom lai ngai sin jai tha ne min. Na vang ngai jin ko va bang ka mau mau ve. Lungtha bei gam le vang ko tu mi ngai cheng. Hung mu ka se so lang mui lo se no. Lungkhat songin hang sang phatna cheng to. Jangpi go bang hung mang o ka vang o. Jangpi go